Rồi đem về cha mua được rồi, rồi, rồi. Bharat ni wngwi kaisa belai no kha khamani mangpili kasawi phaikha. Vietnam ni kaisa mashhur famous island, Phu Quoc Island hwnwi, ah jagao Bharat ni berainai thangnai tourist rok 15 jona ni langma chokha. Boat philjakmani pore 15 jona India ni tourist ni langma chomani koktwma tabuk koktwma chini logo kasai phaikha. Tei norokbo nugwi mankha no o patimungni mangpili video ni screen o. Saimanmani mote thwinairokni bisingo 10 jona Tamil Nadu ni hinwi saimankha. Tei saimankha 15 jona thwitini 13 jona chwla, dui jon bwrwi hinwi saimankha. Saimanmani mote Tamil Nadu ni thwinairokni bisingo kaisa mobile company ni bagwi borok Vietnam o trip thangmani. Basic sale khaimani bagwi bongno, bongni company no hote Vietnam o trip ohormani, kintu bongni a tongthokni trip buphuru bo dukho tai matomni dukgo bodologwi thangkha. Beraina hinwi thangmani Vietnam ni Phu Quoc dwibo, kintu arono langma chona nangkha 15 jona Bharatiya ni hinwi tabuk koktwma o kasai mankha. Tei saimanmani mote a boat o tongmani total 32 jona hinwi, kintu aroni bisingo 15 jona ni langma chokha. Tai a hatsa wngmani pore a gana girini chikon chikon boat rok baki borok rokno banchi rwna bagwi agugwi thangma bai tai bad baki borok rok banchikha hinwi koktwma rogo kasai phaikha. Nugwi mankha norok o mangpili video ni screen o bwswk se kaisa hatsa kotor wngwi thangkha, Vietnam ni Phu Quoc Island ni mangpili. Rồi đem về cha mua được rồi, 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 rồi. Chiếc bơi bên 34 đây nè. Chiếc của em hả? Đủ. 34 cũ hả? Ờ, chiếc của Hải chị. Hello. Ừ, 34, anh gửi anh video đó, 34 cũ nè. Có ba chị vô lọc kia kìa. 34 cũ, cao bên mình đó. Chóc luôn á, chứ không chết lắm, đụ mẹ chết lừ luôn chứ không chết lắm. Má còn kẹt cái cổng nhiều lắm. Ừ. Chết luôn. Má có người Việt Nam mà nó ghép tùm lum mà. Quay lại trong clip thôi.